bagas nami on. Tu boru nami, mauliate di gokhon dohot jujur nami. Tu hamu saluhutna damang dainang, di angka amanta raja, di angka soripada, di na laho mamulai hita di mangkatai di bagas ni hami hasuhuton di apala partingkian on. Siala ni i pe amang raja, partingkian on pe hupasahat hami ma tu hamuna. Gabe ma jala horas di hita saluhutna, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di punguanta na marlas ni roha di apala ombas on. Di hamu hasuhuton, Raja Hutauruk. Ingkos ma amang na di ulaonmuna on. Ulaon aha pe, ulaon las ni roha, tongtong do dipabotohon hamu tu hami dongan sahuta ni hasuhuton on, dongan tubumuna. Jadi disi pe amang raja, tung pe molo tung tangkas na binoto angka na laho siulaon, tangkas do tong hami marpanungkun tu hamu raja ni dongan hasuhuton, asa tangkas ma paboa, mauliate ma, sigogo hami. Mauliate ma. Jadi songon tangkas jujur nami tu hamu tutu saluhutna di angka amang raja. Jadi partingkian on naeng martonggo raja ma hita, tarsingot di ulaonta na naeng sipatupaonta. Ba, laos dison ma tahatai saluhutna nang songon i angka hami pe mangido do di angka panuturion sian hamu raja ni dongan sahuta. Ba, na roha nian asa tauduti di angka pangkataion, asa jumolo ma di hamu pasahat hami tu hamu di angka na manise, di angka songon situhu sipanganon ma jo parjolo na porlu sihatonta tu i, alusan nai ma muse mangihut tu angka sungkun-sungkun di angka amanta raja. Songon i ma amang raja, di na martonggo raja ma hita di partingkian on. Mauliate ma, alana martonggo raja ma hita tutu di apala borngin on, i ma di na laho pangulihon anak hita, asa tangkas ma tutu pinabotohon, martonggo ma hita angka raja. Jadi na songon dia angka partording ni ulaonta, songon na tahatai, songon na di marpudun saut na di marina sian ari na lewat, ba, dipasahat hamu hasuhuton songon dia partording ni ulaonta. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Tung mansai uli las roha nami tutu umbege di angka lusmuna di hamu dongan sahuta nami. Tangkas tutu amang raja, di hita na mardongan sahuta, laos di dia pe hita tutu di martinggal, di hita habatahon tongtong do hita paingot-ingot di hita na mardongan sahuta, songon hata na tuatua tutu na mandok, tinallik na landorung, bontar ianggo gotagotana. Di sada anak do tutu hita na mardongan sahuta, atik pe asing-asing di angka marganta. Nang songon i ma di partingkian on, di na laho adong ma siulaonon nami hami marga Hutauruk, apala dongan sahuta di angka hamu raja ni dongan sahuta nami di luat on. Siala ni i do amang raja, hugorahon hami ma hamu di na laho mangkatai, di na masingkophon dope di angka na mangkatai hita na tuan sada, tangkas songon na tapaihut-ihut, rap do hita amang raja di na laho manomba, pasahathon somba ni uhum, somba ni adat tu raja ni hulahula i marga Raja Gukguk di ari na salpu, i ma di tanggal 27 di bulan na salpu. Laos disi do hita saluhutna di na manangihon, jala nunga be nian tahatai dohot raja ni hulahula i, alai di partingkian on ingkon tongtong do gorahonon nami hamu di na laho mangulahon hita tu tanggal 27 on. Ba, dison ma hupatolas hami. Dison ma dipatolas hami di angka pangidoan nami tu hamu saluhutna raja ni dongan sahuta nami, i ma na laho patupahon hita pesta unjuk ianakhon nami di tanggal, ianakhonta di tanggal 28 bulan September on. Jadi pabotohon nami ma tutu songon konsepna, na songon na paingothon ma hita muse di naung tarangrangi, ba songon boaboana amang raja, I ma na marhaseninaon hita di Minggu tanggal 27 bulan 8 di 2023. Jala sinamot na dihatai na hupasahat hami tu raja ni hulahula i, i ma 35 ma godang ni sinamot. Bohi ni sinamot na tapasahat disi 30 juta ma, 5 juta nai ma muse dongan sipasahatonta, sisombahononta di meja makan ma di pesta unjuk. Dung i songon udutna muse amang raja, na laho sipatupaonta, na laho siadopanta muse tu bulan ni ari on, i ma songon pamasumasuon. Tapatupa ma i di Kamis tanggal 28 di bulan 9 2003 di Gereja Advent Masehi Simpang Kapling Lama. Alai andorang so tu gareja hita amang raja, jumolo do hita marsiboaboa i di bagas ni hulahula i di perumahan Uase. I ma nantoari sada di na marhata sinamot hita, laos disi do tong hita marsiboaboa i. Pangidoan nami nian, asa tongtong dongani hamu hami, tung na adong pe di angka perwakilan, di angka na porlu, di angka ulaon na asing, ba perwakilan, tongtong do mangido hami sian hasuhuton tu hamu raja i dongan sahuta nami, ingkon adong do nian mandongani hami sian luat on. Jadi ulaon unjuk i dipatupa ma i di gedung serbaguna HKBP Batuaji Lama di jam 11, dung sidung ma hita mulak sian gareja, jala rumang di ulaon i, i ma naung sisada tahi dohot hulahula, i ma taruhon jual ulaon sadari. Bolak ni alaman amang raja, dipatupa disi, i ma 150 jiwa, 1.560 jiwa, i ma uduran ni parboru on, uduran ni hulahula i, 300 jiwa, paranak 1.260 jiwa. Songon panjuhutina amang raja, naung borgor di ari naung salpu, i ma nasional. Daging sapi ma annon dipatupa hasuhutonta. Laos dison do porlu sipabotoon nami, sipangidoan nami tu hamu saluhutna raja ni dongan sahuta nami. Di tingki na marsipanganon amang raja, mangido do hami di angka pangurupion di gogomuna, asa nian urupi hamu ma di angka boru nami. Nian molo sipatupaonta amang raja, mia katering do na hupamasa hami, alai tung na katering pe tetap do ingkon hita do manghobasi di na managihon tu saluhutna angka ontangan, ontangan nami saluhutna, lumobi ma tu hulahula i saluhutna. Laos disi amang raja, ba adong do roha nami di pangurupionmuna di na managihon di angka sipanganon. Dung i songon panjambaron. Dung disada tahi tutu tapatupa amang raja, sigagat luhut do i ma hambing do nian. Toho ma i nian amang raja, sigagat luhut do memang na hupatupa hami. Alai di kesepakatan nantoari sada di na marhata sinamot, molo konsep ni parjambaron na naeng sipasahatonta, hot do songon na marmiakmiak do sipadalanonta raja nami. Tarsongon i do molo tarsongon ni parjambaron, baru tu ulos herbang. Na hupangido hami tu raja i, hulahula i, marga Rajagukguk, i ma godangna 11 bulung. 11 bulung ma i, songon sirambe manis, songon na somal do amang raja, dua sada do tapatupa, jala songon pinggan panungkunan pe na somal ma tapatupa. Nang songon i pe di angka panandaion. Asa dison porlu annon tu rohamuna di hamu raja nami, di angka pangkataion, di angka hami maradophon hulahula nami, porlu tutu hamu tangkas mamboto di angka naung dihatai hami dohot hulahula i. Nang songon i pe muse prosesi songon masuk tu gedung, songon na somal do raja nami, adong do nian dipatupa hasuhuton nami, i ma songon tari-tarian di angka laho pasahathon di angka ulos. Jala songon somalna di pamoranon on amang raja, jumolo ma hami annon hita di na mangalap tua ni ulaon manang na tabege sonari tua ni gondang. Ba jumolo ma annon dialap hami, baru dung sidung annon hami mangalap tua ni gondang, manggora ma hami tu raja ni hulahula nami. Dung masuk annon raja ni hulahula nami, ba hugora hami ma muse saluhutna di angka horong ni hulahula nami. Dung i hupasahat hami ma muse na tu horong ni hulahula nami, di na laho manggora muse horong ni hulahula nami saluhutna. I ma songon konsepna di acara pesta unjuk na boi sitarian solo nami di partingkian on. Di angka na hurang lobi, atik dope adong dope na porlu sipaingoton ni hamu saluhutna ra di dongan sahuta nami, suang songon i di hita na mardongan tubu, laos dison ma tapasingkop. Boti ma hata jumolo. Parbue ni holong parjolo alai. Parbue ni holong parjolo alai. Parbue ni holong. Iya. Pasahat parbue ni holong. Songon na pasingkop muse, Amang Raja, songon nangkin na hudok nangkin di acara na mangalap tua ni ulaon. Hudok nangkin memang rap hami mangalap tua ni gondang, alai rap do hita disi. Ingkon adong do hamu disi tong dongan sahuta nami. Di na menyaksihon manang mangulahon hita, ima di na mangalap tua ni ulaon. Dung sidung di udutna muse songon tamba di angka hami na mardongan tubu, songon tempat ulaon pesta unjuk, ima na huboto hami di Gedung Serbaguna ni HKBP, di hari Jumat, di hari Jumat, di hari Kamis, di hari Rabu nama. Di hari Rabu nama te. Di hari Rabu, di na patupaon manang na perlengkapan disi, tong do. Mangido do hami sian hasuhuton tu hamu raja ni dongan sahuta nami, asa urupi hamu ma hami di na pasingkophon di angka kursi di Gedung Serbaguna HKBP Batua Silama. Ba, harap do roha nami. Nian torop do di angka boru nami, alai di hita na mardongan sahuta, asa tanda hita, jala i do memang ingkon sisada ulaon do hita, laos dison pe. Harap do roha nami, na ingkon dohot hamu sipandongani, di na mangurupi hami paturehon di angka kursi, dohot di angka perlengkapan na asing dope, na porlu siparadeonta tu hombar tu ulaon unjuk. Ima jo sonari na boi pasahat songon pangidoan dohot elek-elek nami tu hamuna saluhutna raja nami, raja ni dongan sahuta, nang songon i tu angka inanta soripada. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di hamu hasuhuton raja i Hutauruk. Jadi songon naung hubege hami, naung ditariashon hamu songon partordi ni ulaonta di ari Kamis tanggal 28. Ulaon i diboa-boai hita di jabu ni hula-hulanta di Marina. Hira-hira jam piga ma amang ulaonta, ulahononta siboa-boa i? Mauliate. Ya, jadi mauliate ma di sungkun-sungkun ni raja i. Jadi nian molo konsepna raja nami di parborhata, barat ma hita sangkutanta on, ba jam 7 ma hita nian bersiap-siap dison asa dung. Jam 8 lah, Pak, ya? Jam 8. Jam 8. Jam 8. Jam 8. Kali jam 7 macam. Iya. Jadi, ala dipangkataion di na marhata sinamot hita, jam 8 na ingkon mulai hita ulaon disi. Jadi, na roha jam 7 sian on ma hita. Nian ndang na pola do sidada nangkin. Na alai jam 7 ma, tapasingkop ma sian on, ingkon borhat ma hita jam 7, asa unang tarpaima di angka hula-hulanta di Marina Oase. Tarsongon i ma jamna, raja nami. Mauliate ma. Jadi dung ditariashon hamu raja i nangkin songon partording ni ulaonta, adong na hurang hubege hami nian otik, otik nangkin amang. Molo undangan tu parboru ndang 300 amang. Songon kesepakatanta di na parpurusa on tingki i, molo undangan tu parboru 400 jiwa do, ndang 300. Nah, 400. Jala adong muse saotik amang, ndang ditariashon hamu molo parsuhian tu hula-hulanta, godang na 300, parsuhian tu STM ni parboru, 300, parsuhian tu bona pasogit, tong do 300. Nah, jadi asa tangkasan on hita marsipaolo-oloan di hamu raja i Hutauruk, alana ndang ditariashon halak amang nangkin, hubege hami Sigogo i hami, Amang. Ia, mauliate ma di sipaingot di angka raja. Jadi toho ma i na didok ni amang raja, di angka partingkian, di hami pe di na martahi hami na mardongan tubu. Bunga i di ari na salpu, na porlu pe siolonta, boi ma hita marsirarian tong. Nah, amang raja, na porlu sipabotohon nami. Ia ulaon i ulaon sadari do patupa. Laos di ulaon i do patupa, ima paulak une dohot tingkir tangga. Domu tusi amang raja, di na mulak annon hita sian inganan, sian iru. Inna roha nami nian, ingkon tong do rap hita tong tu bagas nami on. Di na laho manigan ima tingkir tangga na pinasahat ni horong ni hulahula nami. Ingkon rap do hita mangkalashon i di bagas nami on, amang raja. Ingkon songon i ma pangidoan nami muse. Mauliate ma, Amang. Memang nangkining pe, tung pe so ditariashon hamuna, molo dung sinum annon ulaonta i sian gedung serbaguna, na rap udur do hita tu bagasmuna on, di na laho maningkir, songon dia pe na taboan annon sian ulaon i. Jadi songon na nangkin, memang satolop do hita sude. Memang hita pe na pungu dison, hurasa nunga mamboto be molo ulaon i ulaon sadari. Sidokon olo paulak une. Alai nang pe songon i, mangapala ditariashon hamu. Tung so pe ditariashon hamu songon panjang lebar si ulaon sadari, hurasa nunga rap be hita sude mamboto. Alai mauliate ma, nga dipaboa hamu be. Jadi mauliate ma di hamu, molo tung pe adong na laho sirangranganta dope di hamu hasuhuton Hutauruk, ba tarangrangi ma. Molo tung adong na laho sirangranganta. Mauliate. Santabi ma di hamu, santabi ma amang di hamu hasuhuton bolon. Jadi molo songon na sian hami dongan sahuta, alana memang sisada anak sisada boru do hita, sisada ulaon. Rap marhobas do annon hami dohot borumuna. Jadi adong do hera-hera diunjuk hamuna songon ketua ni parhobas sian borumuna, asa gabe tusi hami annon marpadokkon sian dongan sahuta. Mauliate. Ya, jadi mauliate ma di sungkun-sungkun ni amang raja. Jadi toho ma i tutu. Ingkon adong do memang umum di parhobas na gabe koordinator. Jadi pos rohamuna, memang molo di hami, nunga be dipatupa hami angka seksi-seksi parhobason. Jala pos roha ni saluhutna dongan sahuta nami. Ba, holan dibereng ketua ni parhobas pe dongan, pintor ditopot pe hamu amang raja. Pos rohamuna raja nami. Nunga be hupabaen hami sude di angka seksi-seksi nai. Jadi, iyo. Iya, jadi pas ma i molo perlu. Iya, di lae nami Siahaan, dohot lae nami Sinaga. Iya, asa pintor tangkas ditanda raja i dongan sahuta. Oh, adong annon na perlu tutu sisungkun nasida. Iya. Iya, lae nami Sinaga. Jadi mauliate ma di hita dongan sahuta. On ma halak lae on annon na gabe songon ketua parhobas sian Hutauruk, asa gabe tu imana ma hita annon. Songon dia na laho siulaonta. Konfirmasi ma annon hita dongan sahuta. Mauliate, amang. Ya. Tiga butuh tu gedung, Tu ari Rabu. Tu botari ma ra jam 5, ate. Ima tu, Mas. Tu jam. Marsude kan hari ya. Hari ini lah. Ai molo tahatai, taruh pe jam 5 na kan, jam 6 mulak hari. Jam 7 ma hita disi. Jam 7 sahat tu jam 11. Angka na marpardongan tu sian on disiapon hasuhutonta pe. Taruh pe jam 5 ndang adong sahat jam 5. Jadi ima. Nah, jam 19 ma, jam 19.00 ma, disi ma hita. Ready? Bah, di raja ni sahuta nami. Bodo hira-hira songon i jamna, jam 19. Mauliate sian. Jadi, mauliate ma di hamu hasuhuton. Ala nunga be tangkas dipabotohon hamu tu hami dongan sahutamuna di na laho ulaonta tu tanggal 28. Nunga be tangkas dipabotohon hamu di apala borngin on. Jadi, nunga be sagat hami marlompan na pinatupamuna i. Jadi amang, molo hira-hira tung gabe songon on pe nuaeng na laho sirangan-ranganta be, songon hami sian dongan sahuta, asa marhial na uli hami hira-hira nian amang. Alana adong dope nuaeng angka na laho sihatamuna hamu angka na mardongan tubu. Molo tung na gabe songon on be sirangan-rangonta, boha hira-hira amang? Iya, mauliate. Ale, aturan sobari ada udah. Mauliate ma di hamuna raja ni dongan sahuta nami, STM Parsaoran na adong di hutanta on. Raja nami, raja bolon, inang soripada, di angka na simpul nian di angka pangkataionta. Asa boi nian hita marsirarion. Paboa hamu ma raja nami tu hami hasuhuton, asa mangampu hami di angka hata na uli hata na denggan. Baru pe annon tutup hamu ma tong di bagasan tangiang. Tarsongon i ma raja nami. Mauliate ma di hamuna Raja Hutauruk. Jadi di son pe amang, nunga be bosur hami manganhon indahan na las dohot minum aek sitio-tio na pinatupamuna i. Dohonon nami ma songon nidok ni situa-tua: Bagot na marhaltong, dolok do na marrobean. Horas hami na manganhon, tu gandana ma di hamu singkap ni na mangalean. Juma ni 17 ma tu juma ni 18. Nunga be tahatai angka na hata na uli hata na denggan sian na laho ulaonta di ari na tanggal 28 on. Jadi tung songon i pe nuaeng na tahatai, hupasahat hami ma tu hamu, ampu hamu ma hot mardongan ni jabu. Mauliate ma di hamu. Iya, jadi mauliate ma. Jongjong ma hita. Iya. Jadi mauliate ma tapasahat tu Amanta na martua Debata, pargogoi hita saluhutna, di na manobus hita sian hadosaon i, laos dapot di partingkian di bagasan sadari on, boi hita saluhutna marhahipason, boi hita rap mangkatai, denggan dohot uli tutu di pangkataionta dohot raja ni dongan sahutanta dison. Jadi mauliate ma jumolo hupasahat hami tu hamu saluhutna raja ni dongan sahuta nami, suang songon i nang angka inanta soripada, di partingkian on tutu, di gogo dohot jujung nami, na ro hamu mandapothon hami tu bagas nami on. Toho ma i tutu raja nami di dampak rohamuna, di na didok hamu tutu na sagat budok hamu mangan indahan na las na huparade hami. Sai pamurnas ma i tutu tu nami, saudara ma tutu i, sipasainta balahi ma tong ale jala sipadomu tahi. Di hata sipanganon i raja nami, asa dohonon nami songon hata ni situa-tua na mandok, asa sititi ma inna sigompa, golang-golang i anggo pangarahutna. Tung songon i dope di hamu saluhutna na hupasahat hami amang raja, sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Di saluhutna tutu di angka hata na uli na pinasahatmuna i tu hami, mansai las do roha nami. Anggiat ma tutu tutu di bagasan hahipason hita, asa rap hita tutu di angka na mangulahon ulaon na naeng sipatupaonta songon na hupasahat hami sinambi, asa dohonon nami songon hata situa-tua na mandok, asa napuran na tano-tano, rangging marsirapongan. Tung pe badanta padao-dao, dung simpul ulaonta on, alai anggo tondinta i hot ma i marsigomgoman. Asa aek ma i na marjulak-julak, julak-julak na i binahen tu tabu-tabu, laho binahen tu jabu. Di saluhutna di angka hata, hata na denggan panorihon sian hamu raja ni dongan sahuta nami saluhutna, huampu hami ma tonga ni hot martonga-tonga ni jabu. Jadi ma martonga mauliate. Horas ma. Jadi, hupasahat hami ma tu hamu raja ni dongan sahuta nami di na manimpuli tangiang. Jadi asa marhehe na uli hita, tapasada rohanta, martangiang hita. Jahowa Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Gok pujipujian, mauliate dipasahat rohanami di denggan dohot asi ni roham na mandongani ngolunami sian nasogot sahat tu tingki on. Dipangkilalahon hami do pandonganion-Mu Tuhan, lumobi ma di tingki on dipataru asi ni roham do hami sian bagasnami ganup. Tolhas tu bagas ni ama ina parbagas on di bagasan hahipason dohot las ni roha, lumobi ma ama ina sekeluarga di bagas on, tongtong do di bagasan hahipason jumpangnami. Saluhutna ala asi dohot holong ni roham do di ngolunami. Tuhan Debata, ditatapkon do parpunguannami on. Ma Tuhan, hami dongan sahuta ni hasuhuton Hutauruk, boru bere na adong di tingki on. Ima Tuhan na mangkatai, mangarangrangi, martonggo raja di na naeng patupahon ulaon, di na naeng manjalo pasupasu mardongan saripeon ma ianakhon ni dongan sahutanami on sian bagas joromi di tanggal 28 bulan on di taon 2023. Dibahen i Tuhan, tu Ho do pasahatonnami, asa tongtong Tuhan boi di bagasan hahipason dohot las ni roha hami laho mangulahon angka naung nihatahannami. Jala dung simpul pamasumasuon i Tuhan, urutannami dope tu adat sihabatahonnami.